Welcome to the leading site news. Peter Tisso BJP asong pen kache-odun. Tangte, Peter Tisso ke komatlo? BJP along kopi asai lapen kopi arpu si keklemdunlo? Peter Tisso ke inut ingtang kring BJP along keklem kachepadukdun abangphu. La-anchot ta kalisi, BJP State Executive Member iklo, lapen West Karbi Anglong BJP arat aphan Prabhari mate in-charge arpu kedeng abangphulo. Tangte, non kopi apotsi BJP rat chari asong pen chekakdundaklo? Angton pen alangli Peter Tisso kaningje alam arjupon iksinang. Neli Peter Tisso. Pini neli labangso press meet kipipon labang ke neli Karbi Anglong East West lapen Dima Hasao abangphu kedo-an aphan isi kapachiniji aphansi neli pini piponlo. Pini tarik 15 labangso achiklo April 2024 arni neli Bharatiya Janata Party arpu pen neli che-olo. Athe neli kache-o nangkok alam ke lasonlo, je kedamtang 2017-18 pen neli Bharatiya Janata Party Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong lapusonsi lapu-an kachethang non ason pu abang ke ave hasi ahut neli klem chepadukpiklo, social media pen chenglok lapen ban klem chepaduk pen neliphan isi party ahin pen promotion nangpiponlo, State Minority Morcha along neliphan hadak arpu nangpiponlo, lapen hadak arpu pen ako neliphan West Karbi Anglong District Minority Morcha a-Prabhari in-charge neliphan nangpekponlo, main in-charge. Bonsitame neliphan nangpek pen sitame neli party aron ateng pen, a-principle pensi neli pu klemdamlo, lapu sitame neli meeting neli jakong kedo-an ke neli lapusonsi damlo, klemdambomlo. Bontame penang arni aphi neli ta neli mena ajakong kavelo, amatsi neli ta party akam keklem pangkrive ason nangnaklo, keklem un-e ajoine. Lapusonsi inut banghini kethe kiding atum methang party senior atum pine nangmathaji ma pu neli chonghongpiklo, bonsitame madu ta nangkamatha lapuson neli chetheklongle. Lapen non apor pini arni neli resignation chipi nangkok ke lalo, athe kevangji arni tebok hetlo, non MP kilik nangkelelo. Lasi arpu ke neli dolang. Mo elong longni jongsi kopine akachetonte pine negative dokok pulotangte, amuka ta Peter Tisso ta arpu dokok ta kam cheklemkle ke pu neliphan nangkebokji angring neli chetheklong. La isilo, laso ajoinesi neli arpu pen chethan ruplo. Lapen hini abang ke neli kachethan akaron do, la hini abang ke isi thedung ke lahenlo, je development ilitum Karbi Anglong, East West Karbi Anglong. Mane in writing ke development ke mane hepiklo, dopiklo. Bontame practically ke ave, ilitum chetheklongle. Dak Diphu ahithi, Hithipi along pen ilitum kilometer 1 ra ebeng ba kilometer 2 jongsi ilitum hithi pen bahere ilitum damlo pulotangte, ilitum tovar pen chenglok, kejun alang, me lahai irregularities me sitame, lapen lang sitame kememe, lapen tovar sitame kememe, lapusonsi theklong. Lasi in writing pen jongsi development alam ilitum chethan dam pulotangte, in writing pen langdam aproman ateng pulotangte, lake ilitum Hong Kong a-city ason, Washington ason, lapusonsi Tokyo city asonsi nangmanpo. Bontame physically ke non dak ilitum Karbi Anglong along ilitum chetheklongle. Lasi isi ako neli kapachinithu kangtung abang ke lapulo, je kadokave BJP keklem abangphu lapen abangpi kethe kiding atum an tame neliphan nangchini, lapen neli inut BJP along klem chepadukpik abangphu pu nangchini. Bontame pini arni neli chi-resign detlo, lapen non kedobomlang atum, lapen ako BJP along nangkachepa-okdunji aning kehang atum lapuson do tahai mene, sitame pini neli alanglitum aphan sitame labangso a-media, nanglitum a-media hoi pensi neli choningri lapen pachinipo je ok kenep, kenep aphrang atum jongsi ok nep-etlo pulo tangte, aphi ke bang ok kenep tangho, ok chonepdun nang pu kedun ke hadak ke ok avelo. Ok ke bang chonep laplo, nangli dun nangpo, ok kejon ta longdunde. Lasi nangli konatma kedo, hadak dokok abangsi nangliphan akeme pusi neli pachini. BJP non nangkejoin dunji aning kehang atum. Neli sitame nemethang atangka pensi neli penang an klem chepaduklo, bonta me neliphan nanglitum nangtheklonglo gai. Pini arni neli party akam keklem vanglo, hem chedam sang imu ta neli chepon longle. Methang atangka, methang achebor-i pen loksi party pangtang nangji pu klemlo tame, jat ta aproman neli chetheklongle. Lasi nanglitum tame konatma kedo, hadak dokok abangsi neli jongjong pen abangke keme pusi neli mathadam. Lasi kevangji arni abangke neli jongsi Arnam akanghon pen rat ahirjume do pulote rat asai keklem abangke neli ingtonte, rat asai abangke neli sonsi klemponbomji. Lapu-an chot. Neli kaprek a-party aphan kedunji pu abangke non amat ke neli mathadamde. Athe party mata mesen a-party neli thekdam longlelang non BJP pen bahere ke. Team Karbi Anglong dobom pulo tangte neli choro dam ingtung, ahoklo, akehai Doctor Tuliram Ronghang sir aphan. Alangli kamathapon abangke mepik. Lapen alangli kamathapon ateng keklem ateng pen jongsi a-team atum anta follow dun pulo tangte akemesi doji. Bonta me alangli kamatha pen jongsi la a-team atum akaprek alangli pen aber kedo atum jongsi lapuson mathadunde pulo tangte akanohok thetanji. Kopi abangke lalo je workers atum aphan kethe keding atum chinine. Ahokpet BJP keklem chepaduk atum aphan rapre. Latum mathalo je lake party amonit lo apot party alongsi dobompo. Laphan abangke ker-o-e ta lake nohok ta katki pusi latum mathakok lasonsi do. Lasi laso abangke chokche, athe nangli jongsi hajira klem pulo tangte nangli hajira anam chelong. Lasonthotsi nangli party akam klem pulo tangte party kethe keding atum avarsai ke mane non contract le choklemdun pusitame bill an kepi nangji. Nonke neli ta ahoklo, akehai Doctor Tuliram Ronghang kanghon pen ekta duita a-contract abang choklemdun longlo, bonta me choklemdun sitame a-bill ave. Anke party akam keklem nangji abangke continue. Konat penlo neli kahelatpo kai, komatlo neliphan gari jangthu nangkathai pipo kai. Lasi lahai ke un-e si neli pini ke resignation chipidetlo. Akehai Amarsing Tisso haidet pulo tangte ko-an asai klem unji ma pu laso abangke neli abangke labangke neli jongjong de bang rat atum pitong mathane. Ta neli jongjong abangke mane inut MP a-candidate pulo tangte mane thekmuchet nangji, asahos thepik nangji, a-voice do nangji. Jeneba hadak ke Delhi along ke, assembly along ke, mane areng kelok alam pusi pu nangkokpo Ingraji, English. Setame fluent pik nangji, lapen ilitum India methang alam Hindi setame ningje thek nangji. Setame non kehai Amarsing Tisso aphan alam ilitum langdamlo pulo tangte halaso quality abang neli thekdam longle, laso ateng pen pulo tangte lake ilitum Karbi Anglong mate ilitum dak hills area aphan abangke mane pan mane ledam uji pusi neli thekdam long. Neli klem rapet abangphu atum do, lapen abangpi atum do, neli keklem ahut nangcherapdun atum dopik, lapen kedamtang MAC election ahut sitame neli tame dak Lumbajong apharman pen atok anu pachingthur nang pu kamatha pen neli tame party along ticket chehangdunlo, bonsitame neli arta ta komhek lang apot haipo, lasi party ticket abang longledetlo. Amatsi non ke-ongdung mane BJP keklem aphrang aphrang pen kachepaduk atum sitame resignation kachipi aphansi inghong dingdak. Just masapso pine bill longji mane Kopine akam nangpiji mane pusi just mane chonghong dingdang chot tame arlo pen abang ke mane resignation kachipi aphansi inghong dinglo. Neli padapsi resignation alo kachethon damlang. Amatsi, oh, phone abang ke penang an nangle. Setame neli pulo, neli masapso sang alang. Lapen ako rat akam klemji pusitame ehem tame an cholongnei mati di. Nangli hem pen barlo pulo tangte ehem osomar atum jongsi jat ta ave pute kopulo. Lasi hem akam masapso cheklem alang. Lapen masapso cheklemsi neli ako rat asai abang neli klemthuji.